said, hey honey. Kan du ikke synge med? Jeg kan ikke teksten. Du kan nynne. Came out from out the alley. In the back room, she was everybody's child. But she never lost it. Even when she was giving head, she said, hey babe, take a walk. Nu kravler jeg lige en runde, ikke? Hey honey, Det virker ret sødt. Vi skal bare have alle tingene. Kan du ikke lige stille min agenda ordentligt op? Mere! City's that place where they say, hey babe, take a walk. Jack used to speed and thought she'd beat him speed. Whoops. Ja! And again she had to crash. Got him should have held her fast. She said, hey babe, take a walk. Siger du noget? Har du pillet batterier nu? En gang til. Fordi det er den sang, der passer til det her. Ej, så kan I spille... Jamen, så kan I bare lytte. Ja. Jeg synes bare, du Det kan jeg ikke lide. Det er bedre med live optagelse. Ja, vi har filmet dem, det må du godt. Har du det? Jeg står lige og overvejer, om du... Vi har ikke taget nogen skade. Endnu. Ej, det var meget smukt. Du læste på den her skole.